Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pemirsa WLM Channel, pada kali ini Ayi didatangi oleh kawan-kawan Ayi, yaitu ada dari program studi bahasa Inggris. Di sini ada Rizky, ada Iqmal, dan ada Alvin. Tentunya kita balik lagi dalam program Pandir Wara. Oke, nah kaya apa nih habar buhan ikam nih? Nah, dari aku kah? Ya, kaya apa nah selawas pandemi PPKM nih, baapa aja gerang? Lah, disambat baik tuh baik bae pang. Cuman lebih tepatnya tuh terbiasa buruk pang. Kenapa kaya itu? Karena kan kondisi situasi kita ini buruk terus nih, ya lo. Jadi sudah terbiasa buruk, jadi kayak menganggap baik sudah. Iya. Bujur, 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 bujur. Lebih ke pasrah aja kaya itu lah. Ya, terbiasa. Oh iya. Beradaptasi lah berarti lah. Kalau Bang Iqmal nih ya, Pak? Kalau aku kan kurang lebih dari Rizky jua sama nih. Karena amunnya dari akunya sendiri itu tuh baik. Cuman dari situasi yang ada nih maulah jadi buruk gitu. Berkegiatan contohnya kan jadi maulah terhambat apa segala macam. Ya, banyak banar lo kegiatan jadi terhambat. Apalagi di era PPKM sekarang ini. Iya. Ini ya, kalau nang di ujung nih, Bang. Nah, di ujung itu gagah. Gagah, gagah orang lah. Gagah. Aduh. Paling bungas jar orang lah. Alhamdulillah. Berarti bagus itu amun orang sampai kaya itu. Alhamdulillah bungas luar dalam lu nih. Nah, jadi kalau dari aku baik aja pang. Kurang lebih jua lo PPKM kaya itu jua kaya nah. Urang Banjar jua ya lo, kada urang luar nih, aku ini kan lain urang luar Banjar, jadi kan kurang, kalau urang luar Banjar kan ngalih nih pulang bulik Banjar sebenarnya. Mun aku di Banjar ini kan ya ini kaya ini jua Banjar nih ya lo. Santai aja mun dari awal nah. Jadi baik-baik aja. Tetap barasih wan nyaman Banjar itu. Iya. Iya. Kayuh baimbai. Kayuh baimbai. Ibaratnya tuh PPKM ini mengurangi kegiatan aja, bukannya membatasi. Iya, membatasi kaya itu. Oke. Bukan menghentikan. Kalau ada kegiatan ya kenapa tidak kalau bisa. Iya, betul. Nah, jadi tapi ini ada nih, aku lah ada mendengar trending yang lagi rame nih. Berhubung kan aku tahu latar belakang buhan ikam nih kan ada ketuju seni-seninya nih. Siapa sahabat itu nih? Iya lo, jadi nyaman ya lah. Kada. Jadi nih apa ngarannya nih yo? Bujur kada sih kita tuh bisa menyampaikan aspirasi itu lewat seni? Bisa ada sebujur kan seni sebagai salah satu media menyampaikan sesuatu maupun kritik, saran maupun aspirasi. Nah, ya. Jadi kan kalau kita lihat lagi seni itu bersifat, ada sifatnya menghibur jua di situ. Apalagi masyarakat itu suka hal-hal yang berbau entertain, yang menghibur. Jadi ibaratkan seni untuk apa, memberi, mendeliver aspirasi itu malah lebih bagus karena cepat dinotis oleh para masyarakat. Gitu. Nah, terus ada lagi nih yang lagi trending tuh seni mural yang di pinggir-pinggir jalan. Graffiti lah. Iya. Graffiti lah ya, bahasanya graffiti yang Nah. viral itulah. Tapi kasusnya sekarang ini kenapa banyak dihapus? Kalau dari yang aku tahu di Banjar ada jua semalam masalah yang itu tuh. Masalahnya kan mural ini kan undang-undang itu kadida. Undang-undang bahwa dilarang mural tuh kadida kayak ada sebetulnya ada, cuman tuh di perda jatuhnya. Bahwa itu tuh kayak apa? Kayak melanggar ketertiban umum gitu nah. Iya, iya. Cuman kan kalau itu seni dan emang bagus, ya kenapa kada gitu nah. Cuman mural ini kan, mural ataupun graffiti itu yang ditampilakannya tuh multitafsir sebujurnya. Kada kawa menafsirkan sebuting wara. Betul. Apabila dilarang dihapuskan, artinya ada suatu ketakutan. Itu Ada indikasi berarti lah. Ada indikasi di situ. Artinya kan ada ketakutan bahwa akan di apa gitu nah. Jadi dihapuskan tuh lah. Banyak banar aku lihat kan, apalagi di berita-berita di sosial media yang apalagi yang khususnya kritik pemerintah itu langsung dihapus. Nah, Ya, kayak apa ya? Kenapa harus dihapus kayak itu? Nah, banyak lagi kasus-kasus yang memang harus diselesaikan oleh pemerintah. Lebih mendesak lah. Iya, yang lebih mendesak. Kenapa sekarang difokuskan ke hal-hal mural kayak itu? Iya, padahal kan mural itu kan bentuk kritik dan pemerintah tuh kan emang perlu dikritik harusnya untuk memperbaiki diri kan. Iya. Apabila pemerintah anti kritik, artinya udah menolak. Sulit memang kalau sudah kayak itu tuh. Dan mural anti kritik lah. Sulit pang kayak itu tuh masalahnya. Bilanya Padahal kan sebujurnya sudah ada dari pemerintah itu yang menyikapi dengan cara ibarat kalau handak mengkritik pemerintah itu bisa melalui dengan aspirasi-aspirasinya. Cuman misalkan kita memberi kritikan, kalau kita memberi kritikan itu malah seperti dijerat oleh undang-undang, kan berarti aspirasi atau kritikan dari masyarakat itu jatuhnya kayak sia-sia. Ya, dikekang. Kayak dikekang. Untuk apa kita mengkritik kalau kita jadi takut untuk memberi kritikan tersebut? Ya, betul. Itu pemerintah dari ada daerah ya di jauh. Ya, ada lah pokoknya. Jauh ada. Ya, Jauh. sebujurnya kan kalau pemerintah jua nih takut dikritik, artinya kan harus memperbaiki diri. Ya. Jadi kan pasti kritik memang ada kritik, cuman kada separah ini kritiknya. Artinya kan ada yang salah dengan sistem saat ini. Makanya masyarakat bersuara. Nah. Sudah resah. Karena saking resahnya itu loh, jadi disuarakan. Iya. Ya, salah satunya dalam bentuk tadi karya seni, seni mural. Iya. Seni mural. Seni mural. Nah, sedangkan orang-orang itu kan menyampaikan aspirasi, apalagi kritik-kritik pemerintah yang banyak kalimat-kalimat pedas lah. Iya. Harusnya itu memang kalau sebagai yang manusia benar lah itu tuh introspeksi diri. Introspeksi diri, bukan langsung kayak tindak dihapus atau sebagainya. Ya, dan sebujurnya jua muralnya nih ya kada mengarah langsung. Emang muralnya nih multitafsir jarku tadi. Ya. Tapi kenapa dari pihak sananya tuh menafsirkan bahwa ini nih kayak mencemarkan gitu nah. Padahal kan multitafsir, kadida kayak nampak lalu gitu nah. Kadida kayak itu. Alasannya jar Kiai kada beizin. Kada beizin lah. Ya, kada ada izin. Ya, cuman tadi tuh bilanya masalahnya perizinan itu tuh perda jatuhnya. Dan itu pun lain polisi yang menindaklanjuti, Satpol PP. Dan Nah, itu pun kada sampai mencari dan menangkap orang yang meolah. Kada, iya, mencari orangnya. Sampai. Mungkin lebih ke membersihkan aja. Ya, dan membubarkan, kada sampai dicari, dipidanakan kada sampai. Kena pidana loh. Iya, dan dicari loh orang aneh. Ya, jadi makin susah kayak gitu nah. Iya. Makin susah untuk menyampaikan aspirasi, apalagi demo aja dipukuli kan mahasiswa. Iya. Jadi Nah. untuk hal-hal kayak itu tuh kada kawa lagi kita bersuara Ya, loh. Selain dari mural nih, ada kan semalam jua yang kasus dari universitas mana gitu nah, yang meolah puisi tentang kampusnya tuh. Dan dia di-DO. Oh iya, itu ada. Kan tuh artinya emang dari yang terbawah aja sudah kayak itu nah, apalagi sistemnya kayak itu nah. Iya, betul sekali. Jadi kita tuh masih bimbang, angan-angannya tuh masih kayak kurang mengerti apa yang sebenarnya terjadi di sini. Iya. Jadi bisa disimpulkan lah menurut buhan ikam tuh sekarang negara tuh lagi kada baik-baik aja kayak itu nah. Iya. Apalagi kan sekarang lagi trending-trending jua tuh masalah kita tuh menyampaikan aspirasi di sosial media khususnya, apalagi untuk beberapa-beberapa, apa ya bahasanya, di bidang pemerintahan, khususnya di partai-partai. Nah, itu banyak sekali aku lihat kritik-kritik dari, ada satu partai yang sangat-sangat dikritik oleh masyarakat dunia maya seperti itu. Ya, sekarang sedang viral. Ya, viral banar. Partai Al-Baqarah lah. Al-Baqarah. Al-Baqarah dong. Oh iya, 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 iya. Al-Baqarah, iya, iya. Oh, bagus lah anunya, simboliknya. Karena kata mereka kan itu banyak oknum-oknum dalam sana yang ya bisa dikatakan ada sedikit bersifat permainan dana lah, seperti itu. Seperti bersifat otoriter juga di situ. Ya, permainan apa segala macam seperti itu. Nah, kenapa sih pemerintah itu kada fokus ke hal-hal kayak itu aja dulu, nah, yang menangani kasus kayak itu aja kan memang itu tuh kasusnya tuh kada kecil. Iya, dasar. Kada kecil. Malah mereka malah fokus ke membasmi yang mengkritik pemerintah, membasmi orang-orang yang mengerjakan mural, sampai dipidana kan. Sebenarnya cukup untuk diberi teguran aja, itu cukup. Itu cukup. Kada sampai dipidana, tadi katanya kita tadi kan ada yang sampai dipidana. Ada. Nah, seperti itu. Jadi seolah-olah pemerintah saat ini kan kayak anti kritik banar loh artinya nih bila sawat ditangkap kayak itu. Padahal kan masih banyak hal yang lebih penting diurusi. Ya. Contohnya segala macam kayak pandemi ini aja nah, kayak apa segala macam, masih banyak yang kelaparan, yang mau di-PHK segala macam. Apalagi kan PPKM ulang nih. Kayak solusinya apa kan? Nah, vaksin sudah jalan segala macam, tapi masih ja kayak itu nah. Untuk vaksin. Kan artinya ada yang salah kan sini. Dan untuk vaksin sendiri kayak kan masih banyak nih ada yang apa, stok vaksin masih kurang kan. Nah, emang. Sedangkan vaksin-vaksin sekarang ini ibarat suratnya tuh sangat dibutuhkan. Ibaratnya vaksin satu misalnya harus apa, bikin SIM misalnya. Ya, jadi kayak syarat administrasi gitu nah, sulit. Ya, sedangkan vaksinnya sedang tidak ada ibaratnya. Jadi serba salah. Rakyatnya Jadi serba salah. Serba salah lah. Iya. Ada yang dari perusahaan tuh aku mendengar yang itu perusahaan yang mewajibkan vaksin Iya, iya, iya. karyawannya. Tapi masalahnya bila kada divaksin di-PHK. Sedangkan vaksinnya sudah habis. Vaksinnya kan ada. Vaksinnya kada ada stok. Dan juga yang kuheran lah bila vaksin nih lah, masalah vaksin nih. Kenapa harus bergerumung gitu nah? Kayak berlawanan gitu nah, berlawanan dengan tujuan PPKM. Iya, betul. Justru bisa di sana yang kenanya. Karena bevaksin itu malah jadi kena kan karena kada ada jarak. Iya. Itu pang masalahnya tuh, Kak. Apalagi kita ini padahal sebenarnya kan ya kada berketuntungan kayak itu nah. Makanya hanyar aja kita beulang tahunan lo Indonesia. Iya, Indonesia. 76 tahun. 76 tahun ya. Di ulang tahun kayak itu kasus masih COVID masih naik. Dikira kan tadi perpanjangan PPKM sampai tanggal 16 saja. Jadi 17 Agustus kita tuh Udah merdeka. Merdeka dari COVID, dikiranya kayak itu. Ya, ternyata diperpanjang lagi. Diperpanjang pulang. Solusinya kadida. Iya. Yang perpanjang-perpanjangnya kan ada solusinya. Perpanjang itu harus PPKM itu sampai bila kah? Nah, jadi kayak itu. Nah, untuk habis ini kita rehat dulu karena ya seperti itulah. Ya. Kita akan kembali ke segmen selanjutnya. Stay tune. Stay tune. Nah, kembali pulang dalam program Pandir Wara. Ya. Nah, tadi aku tadi memandirakan masalah kemerdekaan Indonesia. Nah, kita ini sudah 2 tahun nih berturut-turut Indonesia itu 17-annya dalam kondisi pandemi. Ya. Nah, kenapa nih Indonesia ini masih garing kayak itu nah, 2 tahun ngalih banar berkegiatan. Karena harusnya kan kemerdekaan tuh dirayakan kalau Ya, dirayakan. Ada. Ya kan tadi kan, rumah berataan kan yang keluarnya Ekspektasinya kan kita sampai tanggal 16, 17-an kita merdeka dari PPKM. Ya, hari pertama lah itu. Sebujurnya bilanya masalah ekspektasi lah. Ya. Pas apa? PSBB itu sudah ada harapan mau tuh, sudah berharap. Sampai saat ini jauh banar sudah. Hari itu. Ya. Ibaratnya tuh sudah kada ekspektasi itu kan itu lagi gitu nah. Kada kawa ekspektasi lagi kita nih anggapannya. Kada kawa ekspektasi lagi, sepasrahnya aja lah. Anggap aja dari bulan Maret loh. Hendaknya kan pertama berapa hari ya? 2 minggu kah? 2 minggu. Timbul 2 tahun. 2 tahun. Cuman dasar ada pang kerinduan akan merayakan 17 Agustus beramian tuh. Pasti ada. Ya kan ngalih lalu nih. Kayak di kampung-kampung kan, buhan ikam pasti suah lo beraya anu lomba-lomba di kampung. Pasti, pasti. Apa aja nih rancak nih suah dilombakan di kampung nih? Aku nyetnya lomba makan kerupuk lo nah. Aku juara kampung terus. Kalau aku ini pang kayak yang paling rame itu dulu, yang itu apa? Kayak semangka tuh, habis itu dianui pakai oli. Ya, pakai duit, duit pacah, pakai gigi lah. Ya, baigut gitu. Rame, rame, rame benar tuh. Wadah aku niur bahari itu niur. Sama, eh. Nah, sama pang itu. Amun aku paling rame itu menonton aja pang, nah, panjat pinang pang. Nah, itu nomor satu tuh panjat pinang tuh. Yang santainya rame juga tuh. Iya itu. Nah, sedangkan 2 tahun ini kita lagi kayak itu lo ngalih banar kita tuh menamui yang zaman kita masih kekanakan tuh nama raminya 17-an. Nah, bahari itu aku lomba menghias sepeda. Jadi subuhan hari betetukar nang sen hiasan sepeda tuh. Baik, dapat buku banyak ya lo lomba tuh. Iya, himung banar. Buku wara tuh hadiahnya. Kada ada lagi wah ini tuh nah kayak euforia di kampung 17-an kada kawa lagi. Kehilangan mungkin, rasa gitu nah. Mungkin di beberapa daerah mungkin ada yang masih mengadakan lomba-lomba. Kayak tahun dahulu tuh lo masih ada pas, padahal pas masih zaman-zamannya PSBB lah tahun dahulu tuh. Itu tuh ada yang menggelar tetap offline-nya 17-annya. Sebujurnya kan ada yang ada di viral di TikTok kan lomba be-TikTok tuh kayaknya. Pas 17-an ada jua sebujurnya. Mungkin daerahnya tuh mungkin daerahnya parah. Ya, kada parah saat itu. Belum zona rawan. Belum zona rawan, masih kawa mah ibaratnya mengadakan lomba offline. Anu. Cuman kan wadah kita kan emang sudah level 4 loh. Iya, itu pangalihnya tuh kangen ya lo, asa aku lomba-lomba kayak itu bahari aku. Ibaratnya tuh dekorasinya aja ada rasanya tuh kada ada lagi. Iya, rasanya kada ada lagi, rasa kayak euforia. Wah, ulang tahun Indonesia, ini kita 17 Agustus ya, semalam tuh jangan 17 Agustus cuma, wih lah, keingatan lagi. Nah. Bahari itu kita apalagi kalau di SMA tuh lah, SMA ada lomba kan. Iya, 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 iya. Jadi oh 17 Agustus ada lomba. Ah, Senin apa? Eh, Senin jar. Turun langsung upacara aja kayak itu. Iya, kostum-kostum. Kostum-kostum bahari itu. Fashion show. Fashion show sebelum harinya tuh sudah tahu, oh iya parak 17-an nih. Ini pas 17-annya hanyar. Oh iya hari ini 17-an. Kada sadar ya lo. Kada sadar. Kada sadar, saking kayak apalah. Kada ingat di hari, Bang. Pembatasan kegiatan, Bang. Jadi kayak di hari aja lah tapi ingat lagi. Iya, sebujur kan padahal kuliah tuh lah kada ingat di hari. Iya. Itu lalu. Ya sama aja hari-hari tuh. Kada tahu hari libur kada jua lah sama. Merdeka. Ya, ibaratnya yang dikangenakan untuk offline tuh bukan hanya pas kemerdekaannya jua pang. Ibaratnya kegiatan kita yang biasanya gin kita rindukan banar jadinya. Tapi sebelum kemerdekaan yang paling dampak tuh Idul Fitri pang. Bulan puasa. Ya, ya, bulan puasa. Bulan puasa kerasaan banar masalahnya. Iya. Kada tekawa terawih, Iya. Bahari tu sap. Oh, hibak tuh pang kekanakan main Pawai, nah, pawai, tanglung, malam. Oh, iya, malam 17. Ya, malam 17. Itu yang dicari yang apa, rasa Ramadannya tuh nah itu. Iya. Ini kan dulu udah hambar berataan. Hambar berataan. Nah, kira-kira nih lah di saat masa depan kita tuh di tengah perkembangan teknologi kan. Nah. Misalnya insya Allah nih Indonesia tuh sudah sembuh. Kayak apa menurut buhan ikam Indonesia tuh tetap berada di posisi yang apa ya, di tengah bayang-bayang pandemi itu kan kayak apa? Bidang teknologi lah. Nah, Indonesia ini sudah tuntung corona kah atau gimana? Kisahnya ini sudah tuntung corona loh. Oh. Tapi orang-orang Indonesia ini masih kita bayang-bayang pandemi itu nah. Ya pastinya kan kita kada kawa bebulik awal lagi sudah. Anggapannya ya bilanya istilah dari pemerintah kan new normal jatuhnya. Kada kawa lagi kita membuliki ke awal karena masalahnya generasi kan anggaplah kita tuntung pandemi itu kada mungkin 2 tahun lagi gitu nah. Ya. Gila kita pesimisnya nih. Pasti kan yang generasi yang kenapa sudah tuntung tuh generasi yang kada suah merasai offline. Generasi yang online berataan, jadinya ngalih beradaptasi pulang. Beradaptasi pulang lah. Ngalih. Apalagi kan yang hanyar SD nih, sudah online-nya, kada menemui offline. Jadi kayak pengembangan karakternya tuh kurang. Kurang bersosial, kurang tata krama segala macam. Anggapannya kayak kita semalam jua, kita kan offline tarus nih, takajut kan online. Kayak bagian ini online tarus, takajut jua offline bagiannya. Takajut jua offline lah. Jatuhnya kayak mulai bahasa gitu nah. Mulai bahasa, apalagi yang untuk kekanakan yang dasar kada suah merasai SMA. Cuman iya, kenapa? Jadi timbul-timbul kuliah ya lo. Timbul-timbul kuliah. SMA kada. Kadada suah bajunya masih hanyar. Kada suah merasai MOS ya lo tuh. Iya. Nah, ya, ospek. Ospek. Sian Jepang tuh. Orang rami bekisah lo nya tahu. Iya, tahu. Mungkin contoh utamanya, iya kita lihat dari masyarakat kan sekarang ini terbiasa memakai masker, misalnya keluar-luar. Cuman kan kalaunya ibaratnya sudah tuntung apa PPKM atau segala macam, mungkin karena inya sering memakai masker itu ada rasa kesadaran kan kesehatan nah. Ya, kesadaran lawan kesehatan. Jadi mungkin bisa juga di saat kita sudah boleh kada pakai masker, terbiasa. Terbiasa. Terbiasa masker, bagusnya dari situ. Asa kurang nih kada bemasker. Iya, ada yang kurang gitu nah. Atau mungkin jua inya tuh jadi bemasker karena terbiasa kayak itu, kayak ibaratnya apalah, kayak insecure kayak itu nah lawan pembawaan sorang. Misal inya terjun ke masyarakat nih, terbiasa menutup muha sorang. Sekali terjun ke masyarakat tuh inya kayak biasa dah menutup muka tuh kayak itu nah. Karena itu ibaratnya mendorong inya supaya lebih berani kayak itu nah. Ya. Jadi kayak misal kada bemasker inya kada wani jadinya keluar bisa jua. Malah justrunya bagus lah semisal Indonesia tuh sudah sehat nih, tapi masyarakatnya masih terbayang-bayang pandemi itu, mungkin positifnya mereka lebih kayak takut untuk terulang kembali, ya, jadinya lebih, kesehatan. Lebih ada sadar tentang kesehatan. Ya, dan positifnya lagi dalam bidang pendidikan lah, kayak teknologi itu nah. Kan kita sudah memulai nih kayak online segala macam, kawa sudah. Jadi melek teknologi loh. Ya. Artinya kan kita pembelajaran kita kada terbatas tempat. Kayak iya, kada harus hadir orangnya. Misal hujan kan, ya, kawa langsung kada alasan gitu nah. Kita online. Dosen kada datang masih ada pelajaran kan, bahari kan. Iya. Dosen kada datang nih. Bulikan. Paling kada PR nih, gitu wara, kada kawa kayak itu. Kayak guru SMA segala macam. Iya, iya. Kita kawa meeting, kawa secara online. Kawa disiasati lah. Iya. Jadi kada ada alasan misal kayak terbiasa. Garing ja. Amun aku buruk pang itu. Amun dosen kada datang baik bulikan. Nah, itu beda. Ini kan persepsi orang beda-beda. Jadi misal kayak garing lo, garing kada turun. Iya. Iya. Karenanya bahari suah online, jar dosennya kirim lewat email, ngerti deh inya. Ya, ngerti. Ya, itu lebih melek teknologi jatuhnya. Lebih melek teknologi, jadi banyak aja tuh positifnya lo. Banyak, ibaratnya tuh baik pang tuh. Tapi dipilih-pilih jua kayak itu nah, ibaratnya yang anuan teknologi apa yang cocok untuk meanuakan buhan apa, buhan para mahasiswa atau murid-murid sekolah tuh kayak itu. Kan ada jua online nih yang ibaratnya kada sesuai dengan apa, kayak murid dan mahasiswa. Contohnya kayak ospek nih kan. Ospek ini kan banyak pertentangan banar dari sisi mahasiswanya. Ya. Kayak ospek dari online nih. Ini kan hanyar-hanyar aja nih. Ya. Satu Indonesia kan karena penerimaan mahasiswa baru lo. Ya. Jadi masing-masingnya sudah mengadakan ospek. Masing-masingnya Unlam aja, ULM Hanyar aja tuntung mengadakan ospek. Ya. Ospek online untuk kedua kalinya. Soalnya tahun tadi online jua. Beda lah lo, beda banar. Beda banar. Dan kita berkaca dari kita yang pernah offline, Dan melihat yang online, kan jauh banget berbedanya. Dan dampaknya tuh ke karakter mahasiswanya. Iya. Karakternya itu pulang kayak ibaratnya tuh chemistry antar mahasiswanya kurang gitu nah, kayak orang asing aja sudah tuh nah, kada ada kawan gitu. Kalau kami kan terdapat kawan nih dari KMB, ya, dari ospeknya. Kalau bagiannya siapa? Bapanderan kayak lagi apa? Bapanderan buhan di online tuh kada kawa. Ngalih ya pandemi. Ngalih. Lebih rasanya lebih kurang lah. Banyak yang kurangnya kayak itu tuh. Serabanya lah kada kawa kita nih. Kadada yang, amun aku mah nyambat lah, kadada yang kawa disalahkan. Kada kawa. Kadada yang kawa disalahkan. Kenapa? Handak offline kena covid pulang. Naik pulang. Kada kawa. Amun online tarus kasihan pulang. Lawan pulang Banjar nih ya hanyar aja pulang diterapakan karena PPKM lo, syarat vaksin jar pulang. Iya. Nah. Abut sebanjaran, ada yang belum vaksin kada kawa ke Banjar. Ya. Itu tuh kada kawa disalahkan jua dari sisi masyarakat. Karena contohnya kan ibaratnya masyarakat nih, dulu-dulu tuh sebujurnya masyarakat sudah ibaratnya mengayokan untuk vaksin. Cuma masyarakat saat itu kurang ada inisiasi untuk bervaksin kan. Akhirnya saat ini sudah banyak yang vaksin, malah yang tadi kada handak ikut itu yang mencari-cari vaksin kan. Iya. Ibaratnya kan di situ ada kesalahan dari masyarakatnya jua. Karena dulu masyarakatnya tidak mau vaksin sedari dulu kaytu nah. Ibaratakan sungsung bavaksin kada Ya, kada pacang kehabisan. Kada pacang kehabisan. Kada pacang kehabisan. Kenapa kada kawa kada M jadi lo. Cuman yang aku sayangkan tuh kenapa dengan adanya peraturan ataupun persyaratan itu kada diiringi dengan ketersediaan vaksin gitu nah. Vaksinnya ini ngalih dicari, sedangkan syarat administrasi segala macam tuh harus mengharuskan vaksin. Iya, berarti kan di situ ada jua lag-nya jua kaytu nah, ada salahnya masyarakat anu aturannya di situ. Ketersediaan vaksinnya tuh nah kada sesuai lawan Kan bingung nih, sekarang ibaratnya handak ke urusan sana sini nih, tapi harus vaksin segala macam. Vaksinnya di mana mencari? Ya. Nah. Bulah SIM bavaksin lah. Nah, segala macam. Vaksin. Yang begawi nih, ada handak diampihi gara-gara kada vaksin. Kada vaksin. Ya, ada, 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 ada ngalih lah itu. Ada, ada. Ya. Ibarat kata tuh kayak seorang nih sudah tekapit nih, malah tecekek pulang gitu nah. Ya. Sedangkan untuk mendapatkan vaksinnya pun sekarang ngalih lah. Ada vaksin massal. Orang itu banyak banar mantri. Sampai di tengah-tengah PPKM kayak ini aja kan banyak nih, kada di Banjar aja, di beberapa tempat di Indonesia kayak itu. Kadada lagi prokes demi dapat vaksin. Jadi kalau aku simpulkan lah menurutku, Indonesia tuh bukannya takut sama COVID-nya, bukan takut sama penyakitnya, tapi takut sama peraturannya aja. Iya. Terpaksa jadinya. Ya, justru malah kada efektif. Kada efektif. Malah bisa orang terkena COVID pas lagi vaksin. Iya, karena bedempetan mantri. Jatuhnya jadi kayak formalitas aja. Ya, bertolak belakang dengan itu tuh. Iya, makanya. Ada dari kesadaran masyarakatnya sendiri. Orang memerlukan administrasinya aja. Dan di situ bisa terjadi kayak malah bebangat. Tuh. Gara-gara kayak itu ada dari situ lah, dari yang vaksin nih diharusakan. Dari situ bisa muncul kayak orang tuh maulah surat vaksin palsu segala macam. Bisa jadi gitu tuh. Bisa. Mungkin ada kriminal baru jadinya. Iya. Bahkan bisa jadilah ada Bisa jadi. kriminal baru. Iya. Karena itu tuh kayak kesempatan inya, kesempatan buhan-buhan yang oknum-oknum tuh manu kayak itu tuh, manu surat vaksin kayak ini segala macam. Duit jadi duit buhannya. Iya. Orang handak maulah SIM gelan nih, koler lo gara-gara vaksin, inya belum vaksin, maupahakan kurang, pungli lah tuh. Kesempatan hanyar tuh. Pungli pulang jatuhnya. Jadi kayak kriminal baru. Kriminal baru, apalagi misal kayak karena nih mantri ngalih lo, Nah. Datang calo-calo yang menjual nomor antrian. Iya. Malah tambah ngalih lah itu. Apalagi kan kita krisis ekonomi banar di Indonesia ini yang saat ini nih. Tambah pulang ada oknum-oknum kayak itu tuh makin mengalihi kayak itu nah. Ya, ibarat kata bila kita memposisikan diri sebagai oknum kayak itulah, ini nih ladangnya banar nih. Ya, dasar ini dasar bujur caranya mencari sini sudah. Orang nih handak begawi segala macam butuh vaksin lo. Megasakan, sedangkan vaksin kadida. Kayak apa makalinya? Surat palsu. Nah, itu pang. Akhirnya Situ jadi caranya makalinya. Ada kriminal baru. Ya, jadi kan kiapa rakyat nih kada berpikir negatif ke pemerintah kayak itu nah, kalau seolah-olah kayak itu nah. Ya kalau Itu ketakutan terbesar lah. Iya. Ketakutan terbesar kita di saat yang kayak ini nih muncul oknum-oknum yang memang memperjualbelikan vaksin palsu. Ya, contohnya kan pas awal-awal corona tuh kan lagi banget-bangetnya orang mencari masker. Ya. Di situ kan ada oknum-oknum yang maulah masker tuh misal dari bahan-bahan bekas kan ibaratnya yang tidak steril. Nah. Itu kan juga termasuk bagian dari kejahatan jua lo. Ibaratnya masker kan yang kita cari sebujurnya masker yang untuk higienis, yang untuk menjaga kita dari virus. Ada oknum yang menjual masker bekas. Ada. Dibasuhnya aja. Dibasuhnya aja. Selain vaksin, rapid bekas ada kasus semalam tuh. Ya, iya, ada. Parah kada tuh? Parah banget. Kan rapid harusnya gasan mentes. Bila bekas urang kan anggapannya ya apa kisahnya? Apa kisahnya? Makanya aneh lalu gitu nah, kayak kita ini sudah terjepit gitu nah, masih ja lagi ada yang ambil kesempatan gitu nah. Lucu banar. Ya itu pang karena oknum-oknum tadi lah memanfaatkan kondisi gitu nah. Jadi pesannya aja, pesan aku lah, sagan oknum-oknum kayak itu, ayo pang kita berjuang. Ayo gitu pang kayak itu nah. Tolonglah, tolong. Jangan tapi maakal lo bahasa Banjarnya, jangan tapi maakal. Iya. Sama-sama sakit tahu, sakit, tapi yang lain tuh sakit jua. Jadi jangan tapi sama-sama handak Jangan, ya sudah orang sakit, sakiti lagi. Ya itu, hei. Ya itu aja gin. Anu, kita rehat dulu. Ya. Nanti kita akan lanjut ke segmen selanjutnya yang akan pembahasannya lebih rame lagi. Yo, iya. Ya, kembali pulang lawan kami di program Pandir Wara. Nah, di sini tadi kan kita membahas tentang PPKM nih yang diperpanjang terus lagi dan lagi. Lagi dan lagi. Ini kita kada tahu setelah ini kan diperpanjang lagi atau kada kan kada tahu. Semoga. Yang mengakibatkan banyak kegiatan yang ditunda, perkuliahan jadi ditunda offline, khususnya untuk kegiatan-kegiatan mahasiswa di universitas di ULM lo, kegiatan-kegiatan UKM di ULM. Itu tuh banyak banget yang jadi tertunda. Iya. Nah, apalagi ke depannya kan kita ada tahu. Jadi proker-proker di setiap organisasi dan UKM tuh jadi susah untuk dilaksanakan kayak itu nah. Banyak yang dirubah, Banyak yang dirubah, ditunda, yang ditiadakan. Ditunda sampai ditiadakan. Ya. Nah, kira-kira menurut pendapat ikam kayak apa nih caranya sih kalau untuk organisasi dan UKM itu nah gimana caranya agar tetap bisa mengadakan kegiatan atau memang kada kawa lalu nih digawi kegiatan tuh? Kak, sebujurnya lah kalaunya kegiatan tuh kawa digawi, cuman kayak ya Ngalih, tadi anggapannya berubahnya ngalih. Ke online, dan di online tuh pun kayak kada efektif sama sekali. Penontonnya sedikit pertama tuh, lawan jua feel-nya beda rasanya nih. Sedangkan bilanya kegiatan-kegiatan mahasiswa apalagi kayak UKM yang berbasis seni nih lah, kan buhannya tuh kayak perlu massa lo menonton lo. Ya, perlu Buhannya kan massa. Menampilkan kayak pementasan segala macam tuh kan perlu penonton segala macam. Itu berdampak banar bilanya online lah. Paling berapa ada penontonnya, kayak feedbacknya kurang gitu nah. Terlebih kalian katanya kan anu ada sedikit mengerjakan penggarapan nih. Ya, rencananya kan kami memang ada penggarapan dan itu di bulan Desember rencananya hari H-nya. Ada program kerja. Program kerja di tempat Unikam lo. Ya. Ya. Nah, dan itu tuh pun juga sih. Iya. Dan itu pun kami masih melihat-lihat situasi. Apabila situasi memang tidak memungkinkan, ya jalan terakhir ya online. Cuman itu dihindari banar pang. Kalau bisa jangan. Ya. Pastikan semua orang yang ikut dalam proses ini apa serbanya tuh pasti hendaknya menampilkan ke massa yang banyak kalau bisa. Nah, itu kan. Karena mau pang online, online wara tuh apa ada rasanya. Terlepas dari penampilannya tuh, kita juga lebih kayak terbatas pada saat penggarapannya kita menggarap. Memang. Saat proses, karena kan proses itu membutuhkan ibaratnya Space. Ya, space, habis itu orang-orangnya juga. Sedangkan di masa sekarang Ini. Itu banyak kebanyakan misalkan anggota dari sebuah organisasi itu banyak ada yang tidak menetap dalam ibaratnya pusat Ya, kan UKM-nya kayak itu nih. Kan Ibarat ini Banjarmasin ya, kan. Kan kegiatan kampus kan. Mahasiswa tuh kan ada cuman di Banjar aja orangnya. Iya, betul. Ada di kampung segala macam, dan inya handak ke Banjar pun jua terhalang PPKM. Nah, balik lagi tadi itu yang Vaksin. Vaksin tadi, ada yang kada ke Banjar Itu gara-gara vaksin, kendalanya tadi. Gara ini kayak gitu. Nah, kendala pulang nih vaksin. Kendala pulang lah. Ya, walaupun pementasannya bisa diakali dengan online, cuman penggarapan prosesnya ini kita memerlukan hampir semua orang tuh harus sudah stay di Banjar untuk memulai proses penggarapannya. Kada kawa secara online kami prosesnya tuh. Itu yang sulitnya tadi. Sulitnya untuk ya itu Koordinasi lah jatuhnya. Ya, koordinasi. Terkendala. Bukan cuman di tempat kalian ya, berarti lo banyak, Banyak. Itu banyak di mungkin keseluruhan organisasi Iya, yang terkena dampak organisasi. Seperti itu. Karena kan basisnya kayak manu perkumpulan lo. Ya, bahkan jadi Kerumunan. susah. Susah. Banyak kegiatan yang kegiatan akbar Ya. Yang kegiatan mengumpulkan massa itu jadi dihapus, ditiadakan. Memang. Yang mengharuskan itu loh, kalau untuk diubah ke online pun, misal kalau dari bidang kalian kan tadi katanya bidang seni kan, di-online-kan dalam bentuk film misalnya. Bisa. Cuman kayak yang pertama atensi penontonnya kurang. Oh iya, iya, iya. Karena kan kita kayak ibarat kata tuh apa, merangkul penontonnya tuh lebih mudah dengan offline. Kalau online tuh kadang kayak kada menangkap, kayak feel-nya kurang dapat segala macam. Kayak kita nonton konser, konser musik nih. Iya. Dengan cara online dan offline lebih seru yang mana? Ya jelas offline. Iya kan? Ngarannya konser. Iya kan? Kalau behindik di rumah kayak rasanya tuh ada kayak ada dapat menjadi kenangan gitu loh. Iya, kenangan betul. Yang membekas. Dan jua ibarat sekali aja kita menjalani itu tuh, misalnya konser yang langsung mendatangi kayak itu. Oke. Jadi kira-kira kawa nih, buhan ikam nih ngasih solusi nih sagan kawan-kawan di WLM Channel. Gimana sih, Kak, caranya untuk tetap efektif melakukan program kerja di tengah pandemi kayak ini sih? Adalah kira-kira nih buhan ikam tuh bisi solusi kayak itu nah. Ya kalau solusi kami memang masih lagi mencari jua, makanya. Oh, masih mencari jua. Mencari. Karena kan kami memang belum dapat formulasinya lagi. Oke, sulit. Oke, oke, oke. Cuman kalaunya caranya tuh lah ya koordinasinya ya paling dengan cara online tadi, walaupun jua sudah terkumpul di sini lo, kegiatannya paling dibatasi dengan cara jaga jarak gitu nah. Tetap prokesnya. Ya, tetap prokes, intinya itu. Prokes. Jadi sebenarnya itu bisa aja dijalankan secara offline. Ya, asal mematuhi prokes. Asal tetap prokes. Prokes dan ketetapan hati masing-masing jua. Iya. Menjalaninya tuh. Dan harus ada koordinasi dengan satgas segala macam loh bilanya mengadakan acara yang besar gitu nah. Itu harusnya perizinannya lah, ya, perizinannya lebih, satgas, ya. Ke sana kemari lah izinnya kayak ini. Cuman supaya kan kebanyakan bisa. Kegiatan tuh yang organisasi tuh kayak entah takut ribet entah apa, kayak belum coba sudah kayak, "Ah, kada kawa nih," gitu nah. Langsung di-cancel kegiatannya. Ya. Takutan dahulu anggapannya tuh. Ya kan ibarat kita cuma mendengar-dengar omongan dari orang gitu nah, kayak, "Ini ngalih ini murusnya," jar. Ya sudah gitu nah. Padahal belum dicoba, kan siapa tahu kawa. Itu lagi-lagi ya itu sih. Ngalih solusinya, Bang, kita mencari anggapannya. Masih ngalih dicari solusinya lah ya. Ya. Siasatnya ya tetap prokes tuh pang. Selalu prokes, prokes, prokes. Karena anggapannya kan kita nih termasuk yang awalan kena pandemi itu kan generasi kita ya nah. Ya, kalau sebelumnya sudah ada pandemi kan bisa kita tuh mengambil solusi dari yang sebelumnya. Ya. Kalau ini kan kita nih yang dahulu, kita yang harus mencari solusi. Merasai dahulu. Ya buktinya aja kan dari yang di atasnya sudah belum dapat formulasinya, apalagi kan kami yang mikirkan formulasinya kayak. Ya betul. Ngalih. Ya. Salah takun berarti aku. Kada salah, Bang, kan. Kada salah. Membagi cerita nih. Ya, kita ibaratnya di sini kan kayak membagi persepsi. Ya, kami lagi mengusahakan solusinya, cuman ya terbentur dengan kebijakan. Itu jatuhnya. Kebijakan nih lah. Ya, kebijakan. Bijak ya orang sudah kebijakannya tuh. Itulah intinya. Ketawa Alvin. Berarti belum bijak. Antara kami yang belum bijak atau kebijakan yang belum bijak. Oh, ya. Kadang aku bingung lah apabila pemerintah mengambil kebijakan tuh apakah benar-benar sudah ditimbang gitu nah. Kan pastinya tahu bahwa kebijakan tuh kayak pasti ada feedback dampaknya tuh kayak entah kontroversi, entah perlawanan dari rakyat kan ya lo. Katanya kilah mereka tuh ada mengadakan evaluasi. Nah, cuman menurutku di sini evaluasinya itu kurang transparan. Iya, dan itu kan aku bingung kan bilanya anggap nih. Manu misalkan kayak surat vaksin segala macam kan itu pasti diprotes kan lo. Ya. Kayak berdampaknya kayak pembubaran apa yang semalam tuh yang apa PKL dibubarkan segala macam nih disita jualannya. Kan itu sudah tahu bahwa itu tuh kayak merugikan masyarakat dan pasti diprotes. Ya, tapi tetap dikerjakan. Kenapa itu nah artinya tuh nah? Tuh pang kita ini masih kada tahu. Iya. Kada tahu. Tapi masalahnya sudah terulang iya, terulang terus gitu nah. Kayak ibaratnya tuh disambat kayak belum tapi kan artinya kan buhan yang sana-sana tuh kan buhan-buhan intelek berataan gitu nah. Betul. Yang terpintar pada buhan kita gitu nah. Jauh lah pintar buhannya. Iya. Kenapa kayak masih kayak ibaratnya tuh kita gini kalau mikiran solusi bea kayak tuara gitu nah. Tapi kenapa solusinya sama gitu nah? Ya, aku jalan keluarnya tuh nah. Berarti jatuhnya terulang lagi lah. Iya, terulang. Biar kita tuh kita aja sudah tahu bahwa kebijakan ini pancangan mengundang ini gitu nah. Kita nih buat masyarakat biasa. Sedangkan yang di sana kan kaum intelek berataan. Ya. Masa kada kawa memprediksi itu nah dengan suatu kebijakan kayak itu tuh, apalagi kebijakannya yang aneh benar gitu nah. Kan ada kebijakan yang aneh bener kebijakannya tuh. Kayak apa tuh, jar? Nah, ada lah pokoknya kebijakannya tuh aneh. Kayak semalam-semalam tuh ada rami kebijakannya tuh, kayak kebijakan kada ingat aku nah. Pokoknya aneh bener, kayak kada ada logikanya tuh nah, kebijakannya tuh. Ada yang memang mungkin maksudnya tuh kada masuk dari alur pikiran, kada, iya, kada habis pikir lah lawan orang. Yang malah orang betakun kenapa gitu nah. Kenapa ini ada? Iya. Aku kada habis pikir lawan aturannya nih. Atau mungkin kita yang kada sampai bisa jua, iya, memikirakan. Karena itu kan kita cuma bisa menyambat kenapa, ya, gitu nah. Ibaratnya persepsi kita ya kayak ini gitu, iya, nah. Dan lain lagi lo, walaupun kalau kita kada sampai nih, artinya kan perlu penjelasan. Ya, perlu penjelasan. Ya. Kira kada salah persepsi dan jadi perlawanan jadinya. Ibaratnya itu kesan pesan jua lah, gasan yang di atas kayak itu, iya, nah. Ibaratnya kita mau berbagi persepsi jua sama-sama, ibarat kita bertanya nih, harusnya bukan yang atas yang memadahi kayak apa, yang menjawab kayak itu nah, ibaratnya. Dan jua kan koordinasinya tuh nah, jadi sekira kada protes kan masyarakatnya dipadahi dulu, jangan kena masyarakat kena manu persepsi sorangan, timbul kena dapat asumsi yang buruk. Ya, jadi konspirasi. Iya, lebih baik kan langsung ditampaiakan, langsung dipadahi, iya, gitu nah. Ya, itu. Kan itu yang sulitnya. Sulit banar itu masalahnya, karena memang satu, kita tuh masih kada mengerti apa yang, iya, kebijakan itu tuh sudah bijak kadakah, atau kebijakan itu sudah benar-benar dipertimbangkan, pertimbangkan benar-benar kadakah, itu tuh masih kada tahu lo. Atau entah kita yang kada sampai, atau di sananya nang kada sampai. Iya. Kan intinya tuh kan masyarakat cuma bisa berharap dengan yang di atas kan. Yang, iya, mengurusnya kan yang di atas. Iya, betul. Kita cuma bisa protes saja. Iya. Kita kan mau berubah. Ibarat makanya sama kayak nama program ini namanya Pandir Wara. Iya, Pandir Wara. Masyarakat biar protes gin bisa jua. Yang di atas kan dangari simpel lo. Simpel. Nah, itu pang masih kendalanya dari kita nih lah, ada beberapa, iya, kebijakan yang masih dirasa itu kurang bijak, tapi sebenarnya ada juga yang sudah merasa itu bijak. Ya. Gitu. Jadi kita ini kada tahu jua, entah kitanya yang bijak atau di atas, entah kitanya yang belum bijak menanggapi kebijakan itu, atau mungkin di atasnya yang kada bijak mempertimbangkan kebijakan itu. Ya. Itu intinya. Nah, kembali lagi jua kita kada kawa menyalahkan sama-sama, ibaratnya mencap bahwa itu tuh salah, bujur-bujur salah tuh kada kawa jua. Kada kawa jua. Kada kawa. Kita salah jua protes, kita salah. Kita protes tanpa mengetahui yang aslinya. Iya. Percuma jua. Artinya harus memang dikaji bujur-bujur bila handak protes, jangan, iya, asal suara. Ibaratnya kan kembali lagi kada ada yang salah. Ya. Handak menyalahkan, dan kada ada yang, iya, kawa disalahkan dari pemerintah pun kan pemerintah terkajut jua dengan kondisi saat ini nih. Hanya pertama kali menemui kayak ini nih. Ya, ibaratnya kayak bingung jua handak beapa gitu nah. Wajar ja pang. Tapi pemerintah bingung, apalagi kita yang gitu nah. Iya. Makanya diperlukannya ada penjelasan tadi. Iya. Penjelasan. Jangan ada ketertutupan gitu nah. Harus transparan ya lo, Yi. Ya, betul. Nah, transparan. Tuh. Karena susahnya itu di situ kan, kurangnya transparansi dari kebijakan itu yang benar-benar dijelaskan ini kenapa sih. Jadi untuk orang awam kayak kita nih kada protes. Kada protes lagi. Kira paham. Kira paham, karena masih banyak banar yang dasar bujur kontra banar kayak itu nah. Karena ya kurang disosialisasikan. Ya, gitu nah. Iya. Ah, pulait. Alih bahasa. Kurang disosialisasikan. Nah, kurang vokal anu. Artikulasi. Artikulasi. Nah, itu intinya. Oke. Ini kira-kira nih handak apa pulang nih, kita bahas apa pulang? Nah, bahas apa nih? Nah, kalaunya pembahasan lah kira-kira Covid, kita bahas Covid itu kan tuntung-tuntung ya. Kada tuntung-tuntung lo. Ya. Karena itu kita akan membahas tentang ke depannya aja gin. Karena kalian punya kegiatan kan, jadi harapannya tuh ke depannya apa sih supaya kegiatan kalian itu berjalan dengan apa yang kalian harapkan? Asik. Yang nyata Covid ini hilang lo. Ya. Kada kawa hilang, nah, ya, kada kawa hilang. Padahal jika Covid ini hilang, seberataan kegiatan itu perasa aku aman, aman saja. Ya, walaupun Covid kada hilang kan, paling kada kebijakannya tuh yang bujur-bujur masuk akal gitu nah, yang ibaratnya tuh jangan memberatkan yang, ya, jangan memberatkan sepihak wara gitu nah. Ya. Ya, betul. Kayak ini pemerintah embu anu kayak ini ya melempar nih kegiatan apa kebijakan yang kayak ini dibagiannya kan wah sudah aja dah kayak nah. Kada berat, tapi kan kita nih sebagai masyarakat tuh berat kebanyakan kayak itu. Ya. Ya, ibaratnya jar urang tuh pemerintah tuh menyelamatkan masyarakat dari apa nih, dari virus corona misalnya, cuman malah masyarakatnya yang bertahan hidup jadi lebih sulit kayak itu nah, ibaratnya biasanya kebijakan pemerintah. Ya, karena itu kan kita masih kada tahu lagi apa ke depannya. yang cuman kawa bisa berharap aja lagi lo, berharap semoga pandemi lekas ampih atau kebijakannya lebih baik daripada lebih baik dari sebelumnya. Nah, itu. Ya, anu, penanggulangannya. Penanggulangannya entah Ya. Karena kan diperketat, diperketat, diperketat ya sama aja kalau masyarakatnya yang kada Tapi Bebal jua gitu. Tapi gila, bilanya kita anggap pemerintah kada tahu cara mengatasi, kan kita bisa mencontoh negara yang sudah sukses mengatasinya. Ya itu. Iya lo. Kayak itu yang kebingungan gitu nah, kenapa kada mencontoh? Kan Mungkin banyak. Karena menurut aku karena memang masyarakatnya, Ki. Ya. Masyarakatnya mungkin masyarakat. Budaya. Budaya masyarakat yang memang bisa dikatakan itu dalam tanda kutip ngalih diatur lah. Mool, bahasa Ya, Banjar. ibaratnya kan kayak contoh misalnya kayak Rusia. Rusia kan ada semalam pas yang zaman-zaman masih 2020, buhannya tuh lockdown, lockdown sebagian itu dilepas singa jar kayak itu. Nah, ujar. Kada mungkin. Ujar. Kada mungkin. Ujar. Di Banjar Kada tahu, kada tahu pang kayak Di Banjar dong dilepas apa? Amunnya di Indonesia kayak itu, mungkin diburunya singa tuh. Nah, jadiakannya duit. Nah, aduh. Berarti kan perbedaan budaya itu mempengaruhi. Ya, itu mah ngalihnya kita nih lah. Wah, juga. Amun bisa disambat tuh berharap aja lagi lo lawan apa yang terjadi saat ini. Ya, artinya kan yang harus memperbaiki diri itu kada cuma pemerintah wara, dari Ya, masyarakat dari masyarakat juga. juga. Itu Masyarakatnya yang jangan lebih sampai inti. Menyalahkan aja juga lah itu. Ya. Nah, ibaratnya sadar diri juga. Iya, betul. Itulah intinya. Nah, tapi sayangnya waktu kita sudah parak dihabisakan, jadi Nah. Aku akan flashback lagi lah sedikit nih. Jadi kita tadi harapannya itu semoga kebijakannya itu bijak di mata semua masyarakat Indonesia aja gin lah. Jadi kada ada lagi yang protes Dan masyarakatnya pun juga harus bijak menyikapinya. Menyikapinya. Jadi Iya. untuk tadi PPKM tadi, terus untuk vaksin, untuk kegiatan belajar daring itu tuh semoga Iya. tertanggung, apa sih bahasanya? Anu, kayak Ditanggulangi dengan baik kayak itu nah. Daripada kita saling menyalahkan, baik kita sama-sama berjuang kayak itu nah. Berjuang, Sama-sama betul. mencari solusi yang baik gasan kita jua nih bertahan. Iya. Kan kita yang sama-sama merasakan kan, baik dari pemerintah maupun rakyat, sama-sama terkena dampak. Iya. Baik pihak atas maupun pihak bawah sama. Ya supaya lekas tuntung tadi pang Iya. vaksin, dilakasi nang belum vaksin bevaksin Dan ya, kayak pemerintah sediakan vaksinnya. Terus pemerintah jua dibanyaki menyetoknya. Iya, Jua. itu. Nah, itu. Dan Ya, itu mohon aja. jangan sampai disalahgunakan surat vaksin. Itu. Nah, itu harapannya. Oke, oh rami banget hari ini nih. Ya. Allah. Karena itu kita mungkin karena waktu durasinya sudah habis lah. Jadi kita bisa kembali ke kena-kena pulang, kena bisa aja kita pandir Bisa, biasa pulang bisa. Di lain waktu lah. Ya. Jadi makasih banar sudah datang ke sini. Ya. Makasih sagan buhan ikam yang sudah menyempatakan kita datang Iya. ke sini. Makasih jua sudah menerima kami, menjamu kami yang kawannya lah. Itu kami ini kan tidak bisa apa-apa. Pandir wara, Ya, Bang. Pandir wara. Dasar pandir wara loh ini. Karena itu aku menghubunginya bakajutan loh, karena aku minta pandir wara aja di sini nih, kada ada anak Basic tuh tidak. Kada usah menyiapkan materi apa-apa, kada usah menyiapkan apa-apa. Oke. Nah, segitu saja pemirsa WLM Channel. Jika kalian suka dengan video ini, nah lah, jangan lupa like, comment, Dan subscribe. Dan subscribe. Subscribe pastinya, karena subscribe itu gratis. Nah, sampai jumpa di episode selanjutnya di Pander Wara.